dito anak nuan ragsa kasman awan dawen mamagsina kadata ay di may nga aldaw ingka na'y dalit iti sakit di na ba namipatay ayat mo lang nga dumadayo kaya maniyan ulpit ni kasa talagawang kasla idi kalma ngadakat sibay ko napnuan lagip ken karayo emanian ngulpit ni kasa dito'y dana kay lukot barat arakop mo sa dinuman iayan mo di agkupas patek kuken ka ngemanian ulpit ni gasa dito'y den